Homer'in sözleriyle ebedi mavilikler ülkesinden merhaba. Kadim zamanlardan beri bu bölgenin çocukları denizin köpüklü boynuna yatmak için elleriyle ahşap tekneler yaptılar. Denizin kıyısında büyüdü o çocuklar. Oyuncakları bile ahşap tekneydi onların. Onlar büyüdü, tekneler büyüdü. Bu tarih boyunca hep böyle devam etti. Mavinin, yeşilin her renginin gözlerinizde ve yüreğinizde bir cümbüş yaratacağı Bodrum sizi bekliyor. Bodrum deniz demektir. Burada bütün yollar denize çıkar. Her köşesi denizle öpüşür. Her sahili başka güzel, bir başka endamlıdır. Yıldır ayakta. Tüm ihtişamıyla Bodrum Kalesi. Amfiteyatro, milattan 400 yıl önce Kral Mavzolos'un dünyaya hediyesidir. Kumlarına basıp tarihin yıkandığı bu koylarda her gün başka bir güzellikle tanışma fırsatın var. Bir sevdadır Bodrum. Taş üstüne taş konarak yapılan ak kireçli, çivit mavisiyle kapıları pencereleri boyanmış, başına her renk begonvillerden taç takılmış evlerin kemerli dar sokaklarından geçerek kaleye doğru yürü. Denizin hiçbir parfümle kıyas kabul etmez iyot kokusu sana doğru yolu gösterecektir. Antik limanı korumak için kale yaptı Rodos şövalyeleri. Taşlarını dünyanın 7 harikasından, Mozole'den taşıyarak. Mozole adını dünyadaki bütün anıt mezarlara verdi. Şimdi o kalenin içinde dünyanın en muhteşem sualtı arkeoloji müzesi seni bekliyor. Yüzyılın en önemli 10 keşfinden biri, dünyanın en eski batığı, Uluburun. Batığın binlerce yıllık zamana direnen ihtişamını izle.
Mısır Krallığından Hitit Krallığına gönderilen hediyeler galerisinde altın kupanın görkemi seni büyüleyecek. Herodot Baba burada doğdu. Tarih buradan yazılmaya başlandı. Dünyanın ilk kadın amirali Artemisia, bu yarımadanın birçok ilklerinden sadece biri. Dünyanın yedi harikasından biri Mozole. Karya Prensesi Ada burada taktı tacını. Amazon savaşçılar Helenlerle savaşırken resmedildi mermer üzerine. Burası kadın kahramanlar ülkesidir. Bir tarihin içinde yürürsün. Denizden gelen porsaların çektiği küreklerin hışırtısını duyarsın. Turgut Reis'in kadırgasından sesler gelir kulağına. Mindos kapısında kraliçe adaya altın tacını takarken Büyük İskender'i hayal edersin. Bodrum dört mevsim güzeldir. Bodrum tacını takarak bakarken Ege'ye, incileri etrafına halka olmuştur. Gümüşlük, Bitez, Göltürkbükü, Gündoğan, Ortakent, Turgut Reis, Yalıkavak. Onlar tacın incileridir. Her birinde ayrı bir lezzet, farklı bir rahiya, eğlence ve deniz seni bekler. Bodrum'un yanık tenli, gülen yüzlü, dost canlısı insanlarından merhaba. Mavinin her rengini gözlerinde görürüm. Ak kireçli mavrur yüzünde begonvil saçların öper denizi diyen şairinden merhaba. Bodrum, kralları, kraliçeleri, prensleri, şeyhleri, dünyanın en ünlü sanatçılarını misafir etti otellerinde, guletlerinde. Öğrencilerin neşeli kahkahaları ısıttı kış akşamlarını. O kadar geniş ki kucağı, herkese yer var. Burada bir mayo, bir havlu, herkes eşit. Kim olursan ol gel, paylaştıkça büyür mutluluğu Bodrum'un.
Yorulunca köpüklü bir Türk kahvesi içimi, mola. Bir kıyı kahvesinde oturup devasa turist gemilerinden gelen gezginleri izlerken, ince belli çay bardaklarında içtiğin bergamut kokulu çay, senin ve dostlarının hem içini hem kalbini ısıtacak. Bodrum deniz, deniz balık demekse, karidesler, kalamarlar, nar çiçeği renginde bu barbunlar, halis zeytinyağında senin için kızarır. Lal renginde bir kadehte şarap. Sağlığına, hoş geldin. Burada her açılan kapı seni bir başka aleme taşır. Bodrum sürprizler kentidir. Yeni dostlar, yeni arkadaşlar edineceksin. Belki de ömür boyu sürecek birlikteliğin. Ama şunu iyi biliyoruz ki, bu kadar güzel şarkı söylediğine sen bile şaşıracaksın Bodrum'da. Pazarlarını, çarşılarını dolaş. Mandalina'nın unuttuğun kokusunu yeniden keşfet. El emeği, göz nuru hediyelik ürünler, renk cümbüşü oyalı yemeniler. Deniz altında tenini okşamak için sabırla beklemiş sünger ile tanış. Eskinin sünger kasabasının hatırası dersin dokundukça. Thank you.
kar yalıların giydiği sandaletler, su kabağından sanat şaheserleri, antik zamandan bugüne çalışan çömlekçiler, sihirli, egzotik, şifalı otlar, el dokuması, yöre halıları hep senin için. Antik limandan bütün Akdeniz'e yükler taşındı Halikarnas'tan. Şarap taşındı, zeytinyağı taşındı amforalarla. Leleklerden, Karyalılardan, Osmanlı'ya kadar bütün zamanlarda ahşap gemiler yapıldı. Sonra balıkçı gemileri, süngerci tekneleri yaptılar. Şimdi rüzgar topluyor beyaz yelkenli Bodrum guletleri dünya denizlerinde. Başka yerde nur içinde yatacağına, buraya gel, nur içinde yaşa diyen Halikarnas balıkçısından merhaba. Bodrum dört mevsim yaşar. Gündüzü begonvil, gecesi menekşe kokar. O kadar büyük ki yüreği Bodrum'un, bütün dünyaya yer açabilir. Sevgisini, denizini, güneşini sizlerle paylaşmak ister.